Ахеилакқәа рышьақәырӷәӷәара иалагеит аҳәса рхеилакала. Раԥхьатәи аиԥылара аҳәса аалырхәны имҩаԥган. Хықәкы хадас ишьҭыхуп ауааԥсыра рыҩнуҵҟа ицәырҵуа апроблемақәа рыӡбара, урҭ излауала ацхыраара рыҭара. Иара убасгьы ари аҩыза ахеилак аадыртраны иҟоуп Аԥсны ақыҭақәа рҿгьы. Мы будем задавать конкретно именно житейские вопросы. Есть ли там, не знаю, медицинский там пункт какой-то, вот, ну и так далее. То есть, есть ли, значит, дом культуры, есть ли там секции там спортивные, есть ли, значит, какие-то кружки для развития детей. Этот опросник мы подготовим, он будет, кстати говоря, вместе с вами очень подробно тоже обсуждён, и будут внесены дополнения. Аҳәса рхеилак анаҩс ахьӡгьы ԥсаххоит, аиҿкааратә зҵаарақәа рганахьала аӡәы далххоит. Ихадоу ахеилак иалалоит 10-ҩык рҿынӡа. Убасгьы қыҭацыԥхьаӡа аҭакԥхықәра зцу ҩыџьа-хҩык аҳәса алкаахоит. Аԥсны азы иҿыцу ари апроект еизаз зегьы аинтерес рызцәырнагеит. Аҳәса иҭабуп ҳәа ахырҳәааит, раҳаҭыр баны аус бзиа ахьаԥшьыргаз азы. Аԥсуа-абаза конгресс абзоурала ари аҩыза ахеилақәа лҵшәа бзиала аус руеит Ҟарачы-Черкесск. Убри инамаданы, аконгресс ахаҭарнакцәа ирыӡбоит ҳтәылаҿгьы аартра. Убас Санкт-Петербурггьы аофис аартхоит. Ҟарачы-Черкессктәи ахеилақәа аус шыруа агәаҭаразы Аԥснытәи аделегациа аҭааит. Аҭыԥан рыблала ирбаз аобиектқәа зегьы ргылан, еиқәыршәан ахеилақәа рыбзоурала. Аԥснытәи аделегациа алахәылацәа ақәдыргәыӷит ҳтәылаҿгьы ас еиԥш иҟоу ахеилақәа русура ақәҿиара шаиуа ала. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.